Plör. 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 Sauðfé. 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 Sturtu. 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 Verkefni. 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 Gler. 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 Samþykkja. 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 Veðurfar. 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 Bank. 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 Óþolin. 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 Hvort. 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 Blör. Blör. Sauðfé. Sauðfé. Sturtu. Sturtu. Verkefni. Verkefni. Gler. Gler. Samþykkja. Samþykkja. Veðurfar. Veðurfar. Bank. Bank. Óþolin. Óþolin. Hvort. Hvort. Bros. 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 Háskóli. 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 Skelfilegt. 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 Til. Til. Til.
Til. Rúlar. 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 Yfirborð. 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 Fylla. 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 Rétt. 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 Einstakt. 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 Drög. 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 Bros. Bros. Háskóli. Háskóli. Skelfilegt. Skelfilegt. Til. Til. Rúlar. Rúlar. Yfirborð. Yfirborð. Fylla. Fylla. Rétt. Rétt. Einstakt. Einstakt. Drög. Drög. Kvittun. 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 Dýr. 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 Það. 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 Blása. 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 Skjár. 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 Tegund. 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 Andaðu. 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 Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Hugsa. Ken. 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 Ömurlegt. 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 Kvittun. Kvittun. Það. Það. Blása. Blása. Skjár. Skjár. Tegund. Tegund. Andaðu. Andaðu. Hugsa. Hugsa. Ken. Ken. Ömurlegt. Ömurlegt. Punt. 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 Emerald. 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 Sinisort. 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 Pilen. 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 Erfiðleikar. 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 Naut. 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 Ljómandi. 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 Standa. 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 Kallaður. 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 Vélmenni. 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 Punt. Punt. Emerald. Emerald. Sinisort.
Sýnishorn. Bilun. Bilun. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Naut. Naut. Ljómandi. Ljómandi. Standa. Standa. Kallaður. Kallaður. Vélmenni. Vélmenni. Alþjóðlegt. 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 Tóbak. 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 Afrita. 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 Veitingastaður. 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 Hringur. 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 Innbyggður. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Klukkustund. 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 Dögun. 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 Skína. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Tóbak. Tóbak. Afrita. Afrita. Veitingastaður. Veitingastaður. Hringur. Hringur. Innbyggður. Innbyggður. Rukla saman. Rukla saman. Klukkustund. Klukkustund. Dögun. Dögun. Skína. Skína.
Samina. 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 Hirðir. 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 Hringja. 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 Bifreið. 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 Umrita. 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 Líka. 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 Bundin. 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 Hátíð. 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 Heilla. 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 Passavanti. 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 Samina. Samina. Hirðir. Hirðir. Hringja. Hringja. Bifreið. Bifreið. Umrita. Umrita. Líka. Líka. Bundin. Bundin. Hátíð. Hátíð. Heilla. Heilla. Passavandi. Passavandi. Úlfur. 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 Örugglega. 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 Eftirfylgni. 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 Vettvangur. Vettvangur. Vettvangur.
Vettvangur. Tilraun. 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 Meðlimur. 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 Hrísgrjón. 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 Búnaður. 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 Austur. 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 Jarða. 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 Úlfur. Úlfur. Öruglega. Öruglega. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vettvangur. Vettvangur. Tilraun. Tilraun. Meðlimur. Meðlimur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Búnaður. Búnaður. Austur. Austur. Jarða. Jarða. Kanna. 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 Gæði. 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 Líffæri. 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 Sendingu. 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 Nákvæmlega. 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 Verkfræði. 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 Misskilja. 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 Ævintýri. Ævintýri.
Æventýri. Æventýri. Skartgripur. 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 Öðruvísi. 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 Kanna. Kanna. Gæði. Gæði. Líffæri. Líffæri. Sendingu. Sendingu. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Verkfræði. Verkfræði. Misskilja. Misskilja. Ævintýri. Ævintýri. Skartgripur. Skartgripur. Öðruvísi. Öðruvísi. Dós. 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 Breyting. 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 Ræða. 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 Sjúkdómar. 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 Framtíð. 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 Ár. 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 Kunn. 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 Láta. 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 Stangir. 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 Þyrla. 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 Dós. Dós. Breyting. Breyting. Ræða.
Ræða. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Framtíð. Framtíð. Ár. Ár. Könn. Könn. Láta. Láta. Stangir. Stangir. Þyrla. Þyrla. Ráðgáta. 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 Framleiðandi. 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 Armur. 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 Hvolpur. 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 Aðskilja. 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 Dauður. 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 Skóla. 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 Lúa. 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 Villa. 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 Aðskilnaður. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Framleiðandi. Framleiðandi. Armur. Armur. Hvolpur. Hvolpur. Aðskilja. Aðskilja. Dauður. Dauður. Skóla. Skóla. Lúa. Lúa. Villa. Villa. Aðskilnaður. Aðskilnaður.
Undirrita. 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 Læsa. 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 Skáldsaga. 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 Fallhlíf. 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 Af. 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 Guðrækni. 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 Erðafræðilega. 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 Kylfu. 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 Blóð. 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 Loka. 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 Undirrita. Undirrita. Læsa. Læsa. Skáldsaga. Skáldsaga. Fallhlíf. Fallhlíf. Af. Af. Guðrækni. Guðrækni. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Kylfu. Kylfu. Blóð. Blóð. Loka. Loka. Alveg. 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 Minstur. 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 Heimurinn. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Fjórðungur. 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 Fæðing. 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 Öldungur. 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 Ský. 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 Svo. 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 Alveg. Alveg. Minnstur. Minnstur. Heimurinn. Heimurinn. Saga. Saga. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Fjórðungur. Fjórðungur. Fæðing. Fæðing. Öldungur. Öldungur. Ský. Ský. Svo. Svo. Frammistaða. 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 Vopn. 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 Súrefni. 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 Endurvinna. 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 Verja. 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 Hrista. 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 Sammála. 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 Samvinnu. Samvinnu.
Samvinnu. Samvinnu. Fljóta. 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 Þörf. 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 Frammistaða. Frammistaða. Vopn. Vopn. Súrefni. Súrefni. Endurvinna. Endurvinna. Verja. Verja. Hrista. Hrista. Sammála. Sammála. Samvinnu. Samvinnu. Fljóta. Fljóta. Þörf. Þörf. Takmörk. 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 Virðast. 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 Vaskur. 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 Superman. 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 Fyndið. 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 Gestgjafi. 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 Meðvitað. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Röð. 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 Stofnunarinnar. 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 Takmörk. Takmörk. Virðast. Virðast. Vaskur.
Vaskur. Superman. Superman. Fyndið. Fyndið. Gestgjafi. Gestgjafi. Meðvitað. Meðvitað. Koma á fót. Koma á fót. Röð. Röð. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Mannfjöldi. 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 Og. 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 Hanski. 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 Könguló. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Andvarpa. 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 Kabli. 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 Þétt. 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 Hlusta. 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 Arkitekt. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Og. Og. Hanski. Hanski. Könguló. Könguló. Benda á. Benda á. Andvarpa. Andvarpa. Kabli. Kabli. Þétt. Þétt. Hlusta. Hlusta. Arkitekt. Arkitekt.
Skilurði. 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 Neðanjörðarlest. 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 Stuðningur. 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 Neta. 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 Hækka. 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 Viðskiptavinur. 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 Heimsækja. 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 Menga. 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 Tæki. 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 Hæll. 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 Skilurði. Skilurði. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Stuðningur. Stuðningur. Neta. Neta. Hækka. Hækka. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Heimsækja. Heimsækja. Menga. Menga. Tæki. Tæki. Hæll. Hæll. Viltur. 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 Sitja. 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 Umhverfi. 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 Gildi. Gildi. Gildi.
Gildi. Hljóður. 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 Renna. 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 Árangur. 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 Myrkur. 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 Stökk. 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 Vilt. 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 Viltur. Viltur. Sitja. Sitja. Umhverfi. Umhverfi. Gildi. Gildi. Hljóður. Hljóður. Renna. Renna. Árangur. Árangur. Myrkur. Myrkur. Stökk. Stökk. Vilt. Vilt. Hefðbundin. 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 Dýragarðinum. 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 Grím. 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 Kurtis. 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 Alþingi. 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 Stimpill. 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 Alvarlegt. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Ósk. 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 Sjávar. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Grím. Grím. Kurtis. Kurtis. Alþingi. Alþingi. Stimpirl. Stimpirl. Alvarlegt. Alvarlegt. Körfubolti. Körfubolti. Ósk. Ósk. Sjávar. Sjávar. Bónus. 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 Vinna. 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 Glaða. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Lífið. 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 Setning. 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 Athygli. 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 Varlega. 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 Íbúa. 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 Herferð. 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 Bónus. Bónus. Vinna. Vinna. Glaða.
Glaða. Einbeita sér. Einbeita sér. Lífið. Lífið. Setning. Setning. Athygli. Athygli. Varlega. Varlega. Íbúa. Íbúa. Herferð. Herferð. Hetja. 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 Flak. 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 Saltur. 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 Hált. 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 Hljóðnemi. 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 Upp. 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 Apa. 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 Sjá. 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 Á. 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 Snúa. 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 Hetja. Hetja. Flak. Flak. Saltur. Saltur. Hált. Hált. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Upp. Upp. Apa. Apa. Sjá. Sjá. Á. Á. Snúa. Snúa.
Ímyndunarafl. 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 Sulta. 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 Frá. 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 Þjórfé. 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 Sjómaður. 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 Orka. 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 Máttur. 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 Kveiti. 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 Verkfræðingur. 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 Lengur. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Sulta. Sulta. Frá. Frá. Þjórfé. Þjórfé. Sjómaður. Sjómaður. Orka. Orka. Máttur. Máttur. Kveiti. Kveiti. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lengur. Lengur. Blautur. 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 Greiði. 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 Stormur. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Vellinum. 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 Fyrirfram. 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 Húð. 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 Öskra. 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 Fylgja. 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 Viðauka. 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 Blautur. Blautur. Greiði. Greiði. Stormur. Stormur. Hjálm. Hjálm. Vellinum. Vellinum. Fyrirfram. Fyrirfram. Húð. Húð. Öskra. Öskra. Fylgja. Fylgja. Viðauka. Viðauka. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Mengun. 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 Gras. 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 Borð. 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 Prinskessa. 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 Ferðamaður. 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 Fyrirvara. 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 Skipta. Skipta.
Skipta. Skipta. Krabbi. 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 Hraður. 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 Minna á. Minna á. Mengun. Mengun. Gras. Gras. Borð. Borð. Prinskessa. Prinskessa. Ferðamaður. Ferðamaður. Fyrirvara. Fyrirvara. Skipta. Skipta. Krabbi. Krabbi. Hraður. Hraður. Engin. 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 Rólegur. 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 Vitlaus. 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 Vanrækslu. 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 Deyð. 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 Hvorki. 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 Kenna. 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 Ómskoðun. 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 Unsa. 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 Sap. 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 Engin. Engin. Rólegur. Rólegur. Vitlaus.
Vitlaus. Vanrækslu. Vanrækslu. Deyð. Deyð. Hvorki. Hvorki. Kenna. Kenna. Ómskoðun. Ómskoðun. Unsa. Unsa. Sap. Sap. Einkennandi. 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 Skýjakljúfur. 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 Lítið. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Kvarta. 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 Deila. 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 Tengingi. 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 Máltíð. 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 Klefi. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Einkennandi. Einkennandi. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Lítið. Lítið. Vísa til. Vísa til. Kvarta. Kvarta. Deila. Deila. Tengingi. Tengingi. Máltíð. Máltíð. Klefi. Klefi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Sveifla. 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 Kipper. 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 Verð. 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 Smetla. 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 Tilni. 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 Bjóða. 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 Nauðsynlegt. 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 Ljón. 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 Efni. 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 Áfram. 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 Sveifla. Sveifla. Kipper. Kipper. Verð. Verð. Smetla. Smetla. Tilni. Tilni. Bjóða. Bjóða. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ljón. Ljón. Efni. Efni. Áfram. Áfram. Álfur. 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 Rulla. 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 Skór. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Skólastjóri.
Skólastjóri. Hellir. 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 Staða. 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 Heiðarleiki. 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 Lítra. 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 Eia. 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 Pakki. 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 Álfur. Álfur. Rúlla. Rúlla. Skór. Skór. Skólastjóri. Skólastjóri. Hellir. Hellir. Staða. Staða. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Lítra. Lítra. Eia. Eia. Pakki. Pakki. Vel. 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 Baka. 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 Meða. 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 Krakki. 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 Upphrópunar. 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 Djúft. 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 Tákna. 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 Temja. Temja.
Temja. Temja. Ætla. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Vel. Vel. Baka. Baka. Meða. Meða. Krakki. Krakki. Upphrópunar. Upphrópunar. Djúft. Djúft. Tákna. Tákna. Temja. Temja. Ætla. Ætla. Aftur á bak. Aftur á bak. Hjónaband. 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 Eiginmaður. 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 Hljómtæki. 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 Gjöf. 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 Fangelsi. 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 Aðstoð. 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 Hvað? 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 Reikistjarna. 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 Snara. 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 Hjónaband. Hjónaband. Eiginmaður. Eiginmaður. Hljómtæki.
Hljómtæki. Gjöf. Gjöf. Fangelsi. Fangelsi. Aðstoð. Aðstoð. Hvað? Hvað? Einn. Einn. Reikistjarna. Reikistjarna. Snara. Snara. Pilla. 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 Þekki. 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 Trúverðug. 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 Læknir. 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 Steik. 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 Nema. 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 Bith. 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 Rida. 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 Bjarga. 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 Geimskip. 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 Pilla. Pilla. Þekki. Þekki. Trúverðug. Trúverðug. Læknir. Læknir. Steik. Steik. Nema. Nema. Bith. Bith. Ríða. Ríða. Bjarga. Bjarga. Geimskip. Geimskip.
Sönnun. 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 Kynlíf. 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 Setja. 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 Gelta. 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 Ór. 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 Dýrmætur. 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 Útskrifast. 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 Prófessor. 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 Rust. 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 Sönnun. Sönnun. Kynlíf. Kynlíf. Setja. Setja. Gelta. Gelta. Bí. Bí. Ór. Ór. Dýrmætur. Dýrmætur. Útskrifast. Útskrifast. Prófessor. Prófessor. Rust. Rust. Klukka. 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 Leikskóli. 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 Hæpni. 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 Fólk. Fólk. Fólk.
Fólk. Undrandi. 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 Útlínur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Skafa. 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 Skilaboð. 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 Alvöru. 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 Klukka. Klukka. Leikskóli. Leikskóli. Hæpni. Hæpni. Fólk. Fólk. Undrandi. Undrandi. Útlínur. Útlínur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Skafa. Skafa. Skilaboð. Skilaboð. Alvöru. Alvöru. Ástand. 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 Dúf. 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 Gróft. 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 Tilgangur. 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 Vinnustofa. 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 Ósammála. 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 Skrýmsli. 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 Málmur. Málmur.
Málmur. Málmur. Hjól. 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 Náttúrulegt. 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 Ástand. Ástand. Dúf. Dúf. Gróft. Gróft. Tilgangur. Tilgangur. Vinnustofa. Vinnustofa. Ósammála. Ósammála. Skrýmsli. Skrýmsli. Málmur. Málmur. Hjól. Hjól. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Meðsli. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Sorp. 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 Skáp. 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 Sársauki. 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 Misnotkun. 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 Pissu. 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 Teikna. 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 Keppninni. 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 Dauða. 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 Meðsli. Meðsli. Við hliðina á. Við hliðina á. Sorp.
Sorp. Skáp. Skáp. Sársauki. Sársauki. Mistnotkun. Mistnotkun. Byssu. Byssu. Teikna. Teikna. Keppninni. Keppninni. Dauða. Dauða. Skoðun. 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 Viðskipti. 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 Þorp. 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 Nutta. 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 Eiturlif. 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 Syngja. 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 Saman. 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 Ríkisborgari. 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 Leiðangur. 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 Kostingar. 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 Skoðun. Skoðun. Viðskipti. Viðskipti. Þorp. Þorp. Nutta. Nutta. Eiturlif. Eiturlif. Syngja. Syngja. Saman. Saman. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Leiðangur. Leiðangur. Kostingar. Kostingar.
Veðja. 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 Svar. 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 Klón. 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 Opinber. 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 Snúningur. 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 Uppáhalds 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 kröku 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 regla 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 sprengja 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 Vefja. Vefja. Höll. Höll. Svar. Svar. Klón. Klón. Opinber. Opinber. Snúningur. Snúningur. Uppáhalds. Uppáhalds. Kröku. Kröku. Regla. Regla. Sprengja. Sprengja. Lykt. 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 Neðst. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þumalfingur. Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Fyrirkomulag. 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 Skiptaum. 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 Gera. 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 Leiðtogi. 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 Vísindaleg. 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 Licht. Licht. Nest. Nest. Annaðhvort. Annaðhvort. Þumalfingur. Þumalfingur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Skiptaum. Skiptaum. Gera. Gera. Leiðtogi. Leiðtogi. Vísindaleg. Vísindaleg. Vináttu. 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 Hætt. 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 Bók. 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 Nú. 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 Útsending. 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 Vöxtur. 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 Undra. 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 Handrit. Handrit.
Handrit. Handrit. Tá. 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 Passa. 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 Vináttu. Vináttu. Hætt. Hætt. Bók. Bók. Nú. Nú. Útsending. Útsending. Vöxtur. Vöxtur. Undra. Undra. Handrit. Handrit. Tá. Tá. Passa. Passa. Þjóta. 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 Hlutverki. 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 Vegfarandi. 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 Skarpur. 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 Neikvætt. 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 Járn. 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 Von. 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 Möir. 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 Hár. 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 Fótur. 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 Þjóta. Þjóta. Hlutverki. Hlutverki. Vegfarandi.
Vegfarandi. Skarpur. Skarpur. Neikvætt. Neikvætt. Járn. Járn. Von. Von. Möyr. Möyr. Hár. Hár. Fótur. Fótur. Félagsleg. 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 Aðlandi. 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 Sigla. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Þú. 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 Hætta. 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 Þjást. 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 Skynsamlegt. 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 Samband. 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 Hönnun. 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 Félagsleg. Félagsleg. Aðlandi. Aðlandi. Sigla. Sigla. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Þú. Þú. Hætta. Hætta. Þjást. Þjást. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Samband. Samband. Hönnun. Hönnun.
Allt. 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 Áhugamál. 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 Kafbátur. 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 Efst. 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 Skell. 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 Froskur. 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 Hugmyndafræði. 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 Myndavél. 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 Skipa. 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 Heimsálfu. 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 Allt. Allt. Áhugamál. Áhugamál. Kafbátur. Kafbátur. Efst. Efst. Skell. Skell. Froskur. Froskur. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Myndavél. Myndavél. Skipa. Skipa. Heimsálfu. Heimsálfu. Svara. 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 Forvitin. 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 Flugmaður. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman.
Sapna saman. Fluga. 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 Stolt. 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 Samstarfsaðili. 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 Veikur. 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 Varið. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Svara. Svara. Forvitin. Forvitin. Flugmaður. Flugmaður. Safna saman. Safna saman. Fluga. Fluga. Stolt. Stolt. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Veikur. Veikur. Varið. Varið. Í alvöru. Í alvöru.